Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, hala day ni go ga te WhatsApp video wane, ni wane no. Hari taji no WhatsApp wo kaŋ ni ga ra, kaŋ nin kulu kaŋ go ga te WhatsApp, ni hin ga kay ga video wane guna kala a ma to nga me. Hari taji fo dumi no. Hari wo jaŋay ma ga no, iri boro booba kulu iri go ga goy nda WhatsApp GB. Ni ga bay kaŋ sohõ ni wane WhatsApp kayna kaŋ go ni se kaŋ ni ga du Google Play Store ra, WhatsApp wo kaŋ ni tajandi nga ra, kaŋ ni ga hin ga message kulu kaŋ araŋ nda boro fo game kote, ni ga hin kaŋ kile kaŋ boro kulu si hin ga furo a ra kaŋ ni hinne, ni ga hin ga daŋ ni wane tamprito a ra kaŋ ni ga kile kaŋ boro kulu si furo a ra kaŋ ni hinne. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da hunkuna ga ti ni wane kaayaŋ sintina iri wane chaîne wane ra kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV. Da ni mana naanu iri se abonné, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma ma naanu iri se abonné. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa kooney se ne se. Ok, hari sintina kaŋ ni ga te, mate no ni ga te? Ni ga furo ni wane Google Play Store ra, ni ma koy ga te ni wane WhatsApp wo se mise à jour. Hala day ni mana te a se mise à jour, iri wo déjà WhatsApp wane kaŋ go iri se, iri te a se mise à jour. Amma ni ga furo ni wane Google Play Store ra, alal misali, sohõ iri ma iri wane connexion wo tunandi. Da ni wane connexion wo tunandi, ni furo ni wane Google Play Store ra, ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Ba kaŋ iri sinda, iri ma hala iri cellulaire wane réseau ba day gonda connexion. Amma iri ma essayer day ga di. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, da ni wane Google Play Store feeri ni se ya-cine. Za day ba day kaŋ sohõ iri wane cellulaire wane ra sinda connexion, amma mate no ni ga te? Ni ga furo ni wane Google Play Store ra ya-cine. Da ni furo a ra, mate no ni ga te? Ni ga koy ni ma hantum WhatsApp. Za ni to ga hantum WhatsApp, da ni wane cellulaire goy nda kambayze kaŋ ni feero din hinne, ni ga di i ga hantum ni se mise à jour. Da ni cellulaire go français, ni ma hantum mise à jour a boŋ. Da anglais no a go mo, i ga cabe ni se update, ni ma ni wane WhatsApp izo update. Da ni na update ka ban banda, sohõ iri ma furo iri wane WhatsApp ra. Mate kaŋ cine araŋ ga di ne haray kota écran boŋ, iri nda araŋ ma koy care banda. Sohõ iri go ga furo iri wane WhatsApp ra, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ne iri wane WhatsApp ra, iri ma ceeci limor waani kaŋ iri nda kotey go ga te message care se, sohõ iri ma furo limora ra ya-cine. Za iri to ga naanu sanney kaŋ iri nda a go ga te care se, mate no iri ga te? Iri ma ka, iri ma naanu limora maayo boŋ ya-cine. Za iri naanu limora maayo boŋ ya-cine, sohõ a ga feeri iri se ya-cine. Da a feeri iri se ya-cine, mate no iri ga te? Sohõ iri ga candi ka ganda. Iri ga candi ka ganda, araŋ go ga di neewo, nangu kaŋ i ga daŋ chat lock, ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga cabe ni se ne, "Lock this chat with fingerprint." Ni ga ka ne button izo do, ni ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga ne ni ma daŋ ni wane fingerprint wo ya-cine. A ga ne ni ma daŋ ni wane fingerprint wo. Sohõ ay wo si ga bay ma daŋ. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di, za ni to ka ni wane fingerprint wo daŋ hinne, button izo kaŋ go neewo, button izo kaŋ go neewo, a ga te boogu, a ga ni kile. Waati kulu kaŋ cine ni tun ni ma kaayaŋo se mo, mate no ni ga te? Izeena day, fondo zeena day no ni ga gana ya-cine, ni ga ka, ni ga furo message kaŋ boŋ ni kile boŋ, ni ga ka ni ga naanu a wane maayo boŋ. Da ni naanu a wane maayo boŋ, ni ma ka neewo, ni ma candi ka nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se chat lock, ni ga di i ga daŋ ni se fingerprint lock. Da ni lock kulu i ga daŋ ni se kaŋ ni ma ka ni ma unlock, ni ma button izo din kar ka wi koyne ya-cine mate kaŋ cine a go, ni ma daŋ ni wane kambayzo fingerprint wo a ban day no. Inshallah, da ni di video wane kaanu ni se, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma video partager ni wane ɲa fo sine se. Araŋ ma si dinya mo nda abonné yaŋ, nda like yaŋ, nda commentaire. Araŋ ma commentaire se da hayaŋ go no, hala day ni essayer ni wane ra a mongu ni se. To, kulu no, da ni gonda hayaŋ ni ma commentaire iri se ganda. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sine se. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.